Já, þá heldum við áfram með umfjöldun um föll í kapla 5.3 og það sem ætlum að ræða núna er meira um procedural abstraction eða notkun á falla útdrætti. Við tölum það síðast eða áður að við ættum að skilgreina föll eða hanna föll þannig að þau getur verið notuð sem svartir kassar. Hvað þýðir það að notandinn þurfi engang að vita hvernig hann á að kalla á fallið og hvað hann fái tilbaka en ekki hvernig útfærslan á fallinu er. Það er raunverulega skilgreiningin á svörtum kassa. Og til þess að ég sem forritari geti notað eitthvað tiltekið fall, þá ætti yfirlýsing fallsins og þær athugasemdir sem koma fram í yfirlýsingunni að nægja mér. Og við þurfum sérst ekki, að ég sem forritari á ekki að þurfa að vita hvernig útfærslan á fallinu er. Föll geta innifælið önnur föll í meginmáli fallsins. Og hér er til dæmis dæmi með fallið order. Inni því er if-setning sem segir if n1 er stærri en n2, þá er kallað á swap values. Þannig að hér erum við búin að skilgreina fallið order sem að sjálft kallar á annað fall. Og það er sjálfur sér ekkit óeðlt við þetta. Þannig erum við búin að skilgreina ákveðna aðgerð, swap values, sem að er framkvæmt eingöngu inn undir ákveðnu skilyrði, það er að segja þegar n1 er stærri en n2. Það sem þarf eins og að bara passa sig á er að yfirlýsingin á þessu falli swap values komi fyrir í forritskóðanum okkur áður en að við köllum á það. Þannig að hér sjáum við yfirlýsingar á nokkru föllum, við erum með get input, við erum með swap values, við erum með order og give results og order fallið hér sem tekur inn breytin af firstum og secondum, ef við skoðum útfæslun á því, þá kallar það á swap values, eingöngu undir þessu hérna tiltekna skilyrði og swap values er þekkt fall vegna þess að yfirlýsing þess á sér, eða kemur hérna fyrir í upphafi forritsins. Þannig að það er sjálfur sér ekkert nýtt hér, það er algjörlega leyfilegt að kalla á fall inn í öðrum föllum. Nú, þá tölum við aðeins þess að kallast pre- and post-conditions. Pre-condition er það sem við kallum íslensku forskilyrði og post-condition kallum við eftirskilyrði. Nú, precondition eða forskilyrði, það setur fram hvað er talið vera satt þegar að kalla er á fallið. Og í sjálfu sér eigum við þá ekki að kalla fallið nema að þetta forskilyrði sé rétt. Postcondition eða eftirskilyrði, það segir þá hver er raunverulega niðurstaðan af function kallinu. Hvað er þá satt eftir að búið er að keyra fallið sjálft? Nú ef að fallið skila gildi þá myndum við segja hvers konar gildi er skila tilbaka í þessu eftirskilyrði og ef að fallið skila til dæmis ekki einu gildi heldur fleiri en einu gildi ef við værum að nota callback reference þá myndum við lýsa því líka. Þannig hérna getum við tekið dæmi með fallið okkar swap value sem við fjöllum með áður að precondition er þá það að variable 1 og variable 2 þar að segja að þetta árum vantarlega að vera n1 og n2 hér hafa einhver tiltekin gildi vegna þess að við ætlum að swappa þeim tveimur gildum þá er það forskilyrði að þessi tvö gildi n1 og n2 hafi búið sér að gefa þeim gildi. Og postcondition eftirskilir er það að búið sé að skipta á þessum tveimur gildum.
Þannig að þegar forritarinn sem ætlar sér að nota fallið swap values sér bæði yfirlýsingu falsins, þar að segja að hann sér að þetta er void og það sé verið að nota hérna call by reference og hann hefur líka athugasemdirnar precondition eða forskilur og eftirskilurði, þá segir honum algjörlega hvað fallið gerir. Hann þarf ekki, forritarinn þarf alls ekki að skoða útfæsluna. Nú, hérna annað dæmi precondition og postcondition. Hérna með fall sem skila vissulega gildið, þetta double Celsius og þá að nota hérna call by value, við sendum inn Fahrenheit hér, ekki call by reference, að því við ætlum okkur ekki að breyta Fahrenheit gildinu, eina sem við ætlum að gera að breyta, að konvertara Fahrenheit yfir í Celsius sem skila nýju gildi út úr fallinu. Þannig að precondition hér er Fahrenheit is a temperature expressed in degrees Fahrenheit, postcondition er returns the equivalent temperature expressed in degrees Celsius. Þannig að það sem kannski mikilvægt í þessu ekki endilega það að þið sem þegar þið skrifir falla þá skrifir alltaf precondition og postcondition heldur að það komi fram í athugasemdunum hjá ykkur hvað það er sem að er að koma inn hvers konar forskilir það er sem að þið gerir ráð fyrir að haldi og hvað er það sem að skilast tilbaka, hvað sem að það er í formi einskildis eins og hér þegar við notum double Celsius eða hvort að það eru mörg gildi sem við skilum tilbaka í formi call by reference parametra. Þannig að það sem ég á við er að þið þurfið ekkit endilega alltaf að skrifa orðin precondition og postcondition frekar en þið viljið. Þið bara svo framalega sem þessar upplýsingar sem að felast í þessum forskilurðum og eftirskilurðum komi fram. Og athugið náttúrulega að þær athugasemdir sem að, eða komment sem að forritar að nota almennt eru mjög mismunandi eftir personum. Sumir skrifa alltaf orðið precondition og postcondition og fara mjög nákvæmlega eftir þessu og aðrir nýta sér einhverja aðra leið til þess að koma athugasemdum tiltekið fall til skila. En hvernig svo sem þið gerir þetta, þá mjög mikilvægt að átta sig á hver forskilirðin og eftirskilirði eru. Vegna þess að þetta eru fyrstu skrefin í því að hanna fall. Þetta segir nákvæmlega til hvað fall gerir. Þannig að áður en þið farið að skrifa fall, þá ættu það átt ykkur á því hver eru forskilir og eftirskilir þið. Þetta mun minka hönnunarvillurnar og hafa sjálfkrafa þá í förmu sér að kóðin sem við skrifum verður réttari. Nú hérna er farið í gegnum eitt case study supermarket pricing. Og ef við skoðum þetta, þá lítum við fyrst hérna á skilgreiningu á vandamálinu. Við þurfum að ákvarða smásöluverð á einhverju vöru með eitthvað tiltekið inntak. Og ef að þessi vara ætti að seljast innan viku, þá ætlum við að setja 5% álagningu á hana, annars ætlum við að setja 10% álagningu. Þannig að það er 5% fyrir vöru sem að hérna, selst geymist up to 7 days, annars er það 10%. Og inntakið í forrit okkar er heildsöluverðið og áætlaði fjöldi daga þangað til að vara selst. Og úttakið þá er smásöluverðið. Þetta er vandamálið. Þannig að ef við greinum þetta vandamál, þá getum við að greinta í svona þrjár hlut aðgerðir. Við þurfum að lesa gögnin. Við þurfum einmitt að sækja heildsöluverðið og áætlaðan fjöldadaga þangað til að vara selst. Við þurfum að reikna út smásöluverðið og við þurfum að skrifa út úttakið. Nú, fyrst að við erum búin að skilgreina þetta sem þrjár hlutaðgerðir, þá er mjög eðlilegt að útfæra það sem þrjúföll. Og þarna geta verið mismunandi notkun á call by value og call by reference, eins og við sjáum hér. Þegar við sækjum inntakið, þá verðum við að passa okkur á því að skilgreina breyturnar, kost og turnover, sem, eða leppana kost og turnover, sem tilvísunar færri breytur.
vegna þess að við þurfum, þegar aðalforritið kallar, þá sendir það minnisadressunar á sínum breytum og þær breytingar sem eiga sér stað inn í fallinu munu þá hafa í förum sér breytingar á upphaflegu breytinu. Það eðli kolba reference. Og hvert forskilri hér? Jú, notandinn er tilbúin þess að slá inn hérna, inntakið og eftirskilri það að hérna, kost mun innihalda heildsöluverðið og turnover er þá fjöldi eða áætlaðu fjöldi daga þangað til að varan er seld. Nú, falli price hins vegar, það hefur það hlutverk að rekna út smásöluverðið og þá sendum við bara inn kost og turnover, þar að segja gildin á kost og turnover. Nú þurfum við þetta falli price á alls ekki að fara að breyta breytunum kost og turnover, þá er að nota gildin á kost og turnover til þess að rekna út price. Og forskilið hér er að kost sé heildsöluverðið og turnover sé hérna, fjöldi dagana sem við lásum inn í fallinu áður, í fallinu input, get input. Og postconditionu eftirskilið er það að við skilum, þetta fall skilar heildsöluverðinu. Nú síðasta fallið give output, það tekur inn cost, turnover og price og er void fall og skrifa bara út á skjáin, þessast eftirskilir er það að við skrifum út gildi á cost, turnover og price á skjáin en forskilir er það að það sé búið að cost sé heildsöluverðið, turnover sé áallu fjöldi daga þang til að salans vara selst og price er smásöluverðið. Nú, og þegar við erum búin að skilgreina þessi þrjú föll okkar, við brutum fyrst vandamálinu upp í þrjár hlut aðgerðir, eða þrjú hlut vandamál, og fengum út því þrjú föll, og þá er mjög auðvelt fyrir okkur að skrifa meinfallið. Meinfallið er þá bara kalla þessi þrjú föll, get input, retail price, get input, price, og give output. Og get input tekur inn wholesale cost og shelf time og hér erum við að nota tilvísunar færibreytur vegna þess að get input er þannig skilgreint. Þannig að get input mun breyta wholesale og shelf time. Price skilar sinni einhverju gildi, þess vegna þurfum við gildis veitingasetningu hérna. Price skilar gildi sem að við setjum tilbaka í breytuna retail price og svo kallum við að give output til þess að skrifa út á skjáin niðurstöðuna. Nú, útfærslan á get input og give output er hérna, einföld vegna þess að þar eru bara að skrifa út á skjá en spurningin er hvernig lítur þá út fallið okkar price. Nú, sauðakóti fyrir það fall er þannig að ef að turnover er minnið á 7 dagar þá skilum við kost plus 5% af kost vegna þess að við ætlum að leggja 5% álagningu á kost. Annars skilum við kost plus 10% af kost. Og í svona fall í forriti og reyndar í mörgum tilvikum er gott að vera með svona víðværa fasta eða global constants eins og við höfum tölum um í síðasta fyrirlestri. Og í þessu tilvik gerum við með þrjá, það er low markup sem er 5% okkar, high markup sem er 10% og threshold sem er þessi fjöldi daga. Það er að segja leið að við erum komin yfir þennan threshold, þá erum við nota high markup en þegar við erum minnið það saman sem threshold, þá notum við low markup. Og þá getum við skrifað fallið okkar, price, á þennan hátt í C++, ef að turnover er minnið það saman sem threshold, þá skilum við cost plus low markup sinum kost, annars skilum við cost plus high markup sinum kost. Og þá erum við að koma með allt sem við þurfum. Við byrjum á því að skilgreina þráfasta, low markup sem er double, const double 0,05, high markup 0,10 og integer threshold sem er 7. Við lýsum yfir þeim föllum sem að við notum hér, það er introduction, það er get input, það er double price og það er give output. Hér er meinfall okkar sem er mjög einfalt. Við köllum að falli introduction, við köllum síðan á get input, við köllum að falli price sem skilur okkur retail price og við köllum að falli give output sem skilar niðurstöðinni.
Introduction er einfalt fall. Það skrifar hérna bara á skjáin. This program determines the retail price for an item at a quick shop supermarket store. Get input, les tvær breytur, cost og turnover inn af skjánum. Atjóðu þetta eru tilvísuna færi breytur. Þannig að falli sem kallaði sem er mainfallið, það mun fá gildin sem við sláum inn beint inn í sínar eigin breytur. Þannig að ef við förum tilbaka í mainfallið, þá það wholesale og shelf time sem að munu fá þau gildi sem að cost og turnover hafa hér í fallinu. Give output einfalt, það bara verið að skrifa og skjáu niðurstöðuna og við höfum þegar séð útfærsluna á price forritinu. Og hér dæmi keyrslu á forritinu. Hérna skrifast fyrst út það sem var í introduction fallinu. Síðan enter the wholesale cost of item, við sláum inn 1,21 og enter the expected number of days og enter sold, það 5. Og þá skrifast út í lokin retail price saman sem 1,27 vegna þess að það price fallið sem reiknað þá út miðað við 5% markup. Nú, það sem að þarf síðan alltaf að passa og við höfum talað er að prófa föll sem við skrifum og sérstaklega svona þessi svo kallu boundary case. Það er að segja bæði high and low markup cases. Í fallin okkar price þá skiptir máli hvort að fjöldi daga minni jafnt að 7 eða stærri en 7. Það mismunandi útreikningur sem að mismunandi markup sem að við notum þá. Þannig að það mikilvægt að prófa hvoru tveggja. Þess að sjá hvort að fallið rétt skrifað, hvort að hefða sér rétt.